โอเคพอไปจัดการที่เอ้าทำไมยังไม่มาโอเคไปไข่ด้วยก็ดีนะนั่งเลยอย่างนี้มาเปิดกล่องด้วยด้วยอะไรเข้าตัวเลยมันจะต้องใส่ด้วยแค่วิดีโอฟังแบบจะเคยได้ยินขอให้ตายไปเลยอะไรนะก็จะช่วยพวกเขาปกป้องเขา
อย่างนี้มันติดด้วยเหรอเนี่ยรถท่อดังมากเฮ้ย Happy to oblige. Gather! No touching. Need! Heartless. Let's light it up. I'm Solidify! born of ice and frost. Don't swept away. จริงไอ้ที่สองไม่ควร You want this? ที่ต่อไปคือสกินแปลงคอมเมนต์โทรศัพท์อยู่รู้สึกว่าไม่ถนัดเอาสักเท่าไหร่เลยแล้วก็ไปแก้เนี่ยอันนี้ลดไปเยอะเลยอย่างเงี้ยแหละ No touching. ลืมนึกว่าเย่ละทำไมเขาบอกว่าเสือมันเป็น Born of ice มิด and วะ frost. หรือแค่กับเราที่มันไม่เป็นมิดเนี่ยตัวไหนเป็นมิดเราก็จะไม่ยิงนะ Stabilize! No touching. Need hit that! Come on! Coward! Take my leave. We're way behind schedule. Next on the agenda. Solidify! Access denied. Perhaps whoever left these behind was also fulfilling a contract. มีแต่เมื่อไหร่วะเราพลาดWe're way behind schedule.
ขอมาร์กในแมปเลยนะแป๊บนึง Beautiful treasures are a cause for great happiness. รู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกแหลกขอเปิดช้าให้ตรงนั้นว่ามันมีอะไรทำงานที่แบบWe're way behind schedule.เฮ้ยน็อตกูสตรีมอยู่อยากปล้นธนาคารป่ะกูได้เขาได้ยินกันหมดเลยนะเว้ยถ้าแบบถ้าใครซุ้มโค้งวงกลมที่ดูแปลกตาถูกเรียกว่าประตูห้วงมายาซึ่งการจะสำเร็จความท้าทายภายในนั้นอาจจะทำให้เกิดเรื่องดีอะไรขึ้นก็เป็นได้เมื่ออยู่เบื้องหน้าประตูห้วงมายาใช้พินเก่าแก่เล่นบทเพลงอารานาสอนก็จะสามารถปลุกให้มันตื่นขึ้นจากนั้นเมื่อเข้าไปในโดมก็จะสามารถทำการท้าทายที่เกี่ยวข้องได้การท้าทายที่เกี่ยวจะเป็นบรรลุห้วงมายาที่กำหนดห้วงมายาอยู่ซึ่งหากห้วงมายาถูกลดลงหลังจากเข้าประตูห้วงมายาแล้วบางครั้งจะมีดอกไม้แห่งความฝันปรากฏขึ้นมาซึ่งเมื่ออยู่ในบาเรียที่อยู่ใกล้กับดอกไม้เหล่านั้นจะทำให้ศัตรูหลงลืมการมีอยู่ของคุณและหลีกหนีการต่อสู้จากสิ่งนี้นอกเหนือจากนี้ถ้ากระตุ้นดอกไม้แห่งความฝันด้วยธาตุไฟฟ้าแล้วก็มันจะแสดงตำแหน่งของเมล็ดพันธุ์พวกมายาโอ้โหตกใจนึกว่าจะเป็นแบบว่าให้กดจังหวะรอดเข้าผ่านเนี่ยเหรอ
เราต้องมีตกไฟฟ้า Ready to do my utmost. ตรงไหนอะวัดมันยังไงกันแน่เนี่ยผมไม่เข้าใจ Nowhere to run. ไม่เห็นลืมเลย Next on the agenda เดี๋ยวหรือเราทำผิดวะ We're way behind schedule. เอาแล้วสุดท้ายอยู่ไหนอะเชียร์หนักยากละงมเข็มละเดี๋ยวนะ We're way behind schedule. กูผิด Nowhere to run. Next on the agenda. ถ้าไปนุ่มก็จะออกแต่ว่าต้องไปดูอะถ้าวิ่งตามลายเดิมก็อาจจะได้เจออันที่หลงเชี่ยลายเดิมอยู่ไหนอะเข้านี่ We're way behind schedule. Stabilize. แล้วก็มานี่แล้วก็เดินมานี่ตรงนี้ที่เราพลาดไปนี่ไงโอ้โหไม่มีรูตันอีกOne man's stone is another man's gem. ให้กล่องรีเจนเลยวะคุณค่าเล่นบทเพลงความฝันหน้าศิลาประหลาดถ้าเอาไปตีมาเล่นนะชิลุกสมบัติให้น่ารักเลยสมบัติคือเลยนั่นจะว่าไปพวกเราไม่เคยจับเธอหรอกนะต้องคงกลัวไปหรอกฉันชื่อไพมอนส่วนนี่ตามมี่เป็นนาราที่ดีล่ะแล้วเธอล่ะโอ้เป็นนาราที่ดีจังเลยอารานาเป็นคนสอนเพลงนี้พวกเธอสินะอันนี้อาราม่านะฉันคืออาราม่าถึงอารานาจะเชื่อใจพวกเธอแต่เวลาที่ทุกคนเห็นนารามาที่วันอาราน่าก็หวาดกลัวมากๆที่แรกก็กลัวแต่นาราสีทองอะไรอะไปมาแล้วหลายแห่งคือเราไม่เข้าใจสปอร์ไม่ใช่พืชนาราตามนี่เข้าใจแต่ไพมอนเข้าใจผิดถ้าพูดแบบนี้ถ้าพูดเสียงดังในป่า
พวกเพื่อนก็จะเสียใจสปอร์ก็จะโมโหจากนั้นอาจจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดเห็ดพัชโชไม่ต้องสนใจรายละเอียดพวกนี้หรอกนะจะว่าไปแล้วที่นี่ก็คือวานาลาน่างั้นเหรอมันให้ความรู้สึกคล้ายกับสถานที่ที่พวกเราเคยพบสมบัติก่อนหน้านี้เลยแต่ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นถึงจะมีบ้านหินหลังใหญ่เบิ่มๆอยู่ก็เถอะแต่รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยไม่เห็นเหมือนกับที่คิดไปเลยฉันนึกว่าวานาลาน่าจะเป็นหมู่บ้านที่มีชีวิตชีวากว่านี้ของวานาลาน่าทุกคนเต้นรำสไตล์อารานาล่ากินอาหารมื้อใหญ่ของอารานาล่าแล้วก็ทำคำขอของอารานาล่าอะไรทำนองนี้ แล้วยังต้องมีแคทเธอรีนฉบับอารานาล่าด้วย ทุกคนอยู่ในวานาลาน่านี่แหละแค่เพียงเพราะว่าทุกคนหวาดกลัวมากถึงนาลาตามี่จะเป็นสีทองแต่ตอนนี้ยังให้พวกเธอเข้าไปไม่ได้หรอกนะถ้างั้นสีเงินล่ะสีเงินไม่ดีหรอสีเงินเหมือนกับสีของจันทราดีมากดีมาก แต่จะว่าไปที่นี่ไม่ใช่วานาลาน่าหรอกเหรอที่นี่ไม่ใช่วานาลาน่าน่าจะพูดว่าที่นี่คือวานาลาน่าแต่ไม่ใช่ของจริงนาลาตามี่ช่วยอารานาล่าทุกคนจะไม่กลัวก็จะเข้าไปในวานาลาน่าของจริงได้ตามฉันมาสิช่วยเหลืออารานาล่าก็จะจับอะไรก็จะได้รับสมบัติน่ารักอะฉันเข้าใจแล้วที่เธอพูดก็คือสมบัติใช่ไหมไม่มีปัญหาเราจะช่วยเธอเองไปวันตาลูกวาวซัดก่อนเลย1 ตัวก่อนที่จะช่วยเหลืออะไรใครอะนะฉันขออนุญาตเปิดสวัสดิ์บนโบค่อยแล้วกันต้องเดี๋ยวค่อยหามีสัตว์ประหลาดเห็นนิสัยไม่ดีเพราะมาราน่าพวกเห็นโมโหมากคือแค่สกัดสำหรับตาพี่แล้วไม่ใช่ปัญหา Solidify! พวกเห็ดไม่ดีเข้าบ้านไม่ได้หินบังโอ้ยดูสมบัติ
มื่อกี้นอนกันไม่ได้ This is order. Solidify. ที่ไหนวะนา Next รา on the agenda, เราไม่ได้เห็นนารามสัก no พักแล้ว touching. Born of ice and frost. เห็ดนิสัยไม่ดี Surrender. มีสัญลักษณ์ด้วย Futile. ไม่น่าเกลียดแต่เราทำไงกับไอ้ดอกนี้นะลืมข้างบนเหรอไปหาสมบัติ ดูด้านซี่นั่นคือยาวเลยอันตรายมากพวกเรารีบหนีกันเถอะรีบหนีกันก่อนระวังตัวด้วยนะรู้จักบ่ยิงฟรีอ่ะStabilize. เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงอันตราย Surrender. Access denied. Gather. เก่งอยู่แล้วครับหนูไม่ต้องห่วงเก่งมากอยู่แล้วเราต้องขึ้นไปหาน้องโดยไม่มีสลิงเหรอวะ Next on the agenda, ปีนเขาอีกแล้วเล่นดูสมบัติแล้วเนี่ยเดี๋ยวสัญลักษณ์นี้ต้องไปหาดูแล้วว่าทำยังไงนี่เป็นในลงดูปะ
แต่อารามะเธอเรียนคำศัพท์เขาว่าสมบัติมาจากไหนเหรอฉันเคยสังเกตนารามาก่อนขอแค่นาราได้ยินคำว่าสมบัติก็จะกลายเป็นคนดีและยินยอมช่วยนาราและคนอื่นๆเสียงตื้อดูเสียงน่ารักชอบชอบตอนกดมากกว่าอีกเพราะเสียงมันแบบมันแหลมชัดกว่านี่เหรอวาราดาอาราดาเต็มไปหมดเลยเหมือนลิ้นมันพันกันนาราเลยเนี่ยโอ้ไปคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านไอ้พวกนี้น่าจะเป็นไอ้พวกกวนๆที่เราเจอในแบบแล้วมันมาที่นี่ปะน่าจะอยู่ข้างบนโบสถ์ค่อยว่ากันแล้วกันนะ Next on the agenda. แหลกอะไรอ่ะเดี๋ยวสักแป๊บนึงให้มันเรนเดอร์ขึ้นมาหัวหน้าหมู่บ้านมีสคริปต์นะ
โอ้ซูบิรุมีอะไรทำเยอะจริงๆวะพวกของฝันและต้นไม้อันนี้ก็จะได้เจอต้นไม้แล้วปะ Next on the agenda. Wow ต้นความฝันวานารนาจริงๆน่าจะมีเสียงพูดไอชื่อต้นไม้นี่ให้สักหน่อยก็ยังดีนะคืออย่างน้อยก็จะแบบว่าอ่านชื่อมันถูกอะเอาว่าหลังจากเมืองต่อไปหลังจากนี้ก็จะมีต้นไม้อย่างนี้ให้อัพอะสุดยอดไปเลยนะหมายถึงว่าเกมก็จะดีไซน์ออกมาว่าให้เราได้เดินแมปได้เล่นเกมของเขาได้ใช้เวลากับเกมของเขามากขึ้นเพื่อที่เราจะได้เก็บหอมรอมริบทรัพยากรพวกนี้ไงล่ะดูรางวัลทั้งหมดสิเฮ้ยนี่ต้องการที่เวล2ครับเพราะว่าสุ่มมา65โลแล้วเอ้ย75โลสำหรับไอ้นี่ตู้ถาวรโอ้ยไม่รู้เสียดายเล่นมานิดหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่มากดูทรงแล้วไม่น่าพลาดที่80ดูก่อนว่ามันอัพหรือยังคือก่อนขึ้นสตรีมนี่คือกดไปแล้ว15ได้เท่าไหร่77รวมเมื่อกี้ด้วยนะไป2 โลไม่ใช่สุ่มไปแล้ว77ขาด3อีก3 โลก็จะ80โดย3 โลเราจะมาจากไหนได้บ้างนอกจากมีเวล20 30แล้วก็40แต่มันก็พุ่งมาระหว่างทางเคยประจำวันเสร็จแต่ยังไม่ได้ไปรับAd Astra Abyssos. มันแหลกไปเรื่อยๆ Thank you for complete. ที่อยู่ก็แหลก Next on the agenda. ปลดต้นไม้ตามพี่นี่แหละขอจัดในเรื่องหลักอะไรในเรื่องหลักต่อเลยแล้วกันก่อนถึงเรื่องหลักขออนุญาตแวะดูด้วงไม่ใช่ด้วงมันคือแมงกุจิ
อ้ยรีแล้วเหรอโอเครีแล้วครับก็นั่นแหละครับสตรีมนี้เรายังเคลียร์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นเปื่อยนิดนึงจำไม่ได้ละแฮะวิกิตบ้างยิ่งเท่าที่จำได้เนี่ยเราก็เดี๋ยวเราขอเวอร์คนอื่นตอนนี้มันขาดอีก60ตัวก็คือนั่นแหละเวล80ไป We're way 90 behind schedule. ถ้าคิดเก็บแบบชุยๆก็แมปละ20ตัว3แมปก็ครบละเดี๋ยวเราก็ไปขอโดเนทกับเพื่อนๆได้ขอดูเกมสักครั้งดีกว่ารู้สึกว่ามันชักจะแหลกครับมากเลยจะแหลกบ่อยเข้าที่ดูดีขึ้นบินทางไหนวะทางนี้ไม่ดิทางนี้Like lambs to the slaughter. ใจเย็นนะทุกท่านข้าไม่ได้มาเพื่อต่อสู้
มันจะมีแถวนี้ด้วยตัวนึงวันนั้นมันเดินอยู่ตรงกลางทางเลยนะ Surrender! นี่ไง That's close enough. Futile! Nowhere to run! Surrender! Nowhere to run! Surrender! อยู่ตรงไหนวะ Nowhere to run! หาไม่เจอไม่หาต่อละFutile!อันนี้เก็บไม่ครบนะเพราะว่าใต้ดินก็ยังไม่ได้เปิดแล้วก็ยังไม่เคยลงไปเก็บด้วยเฮ้ยมันเดินไปไหนเนี่ยมันหายไปตามมาเดี๋ยวตัวนี้มันก็ต้อง Nowhere to run! Futile! พี่เจไปเปิดกล่องก่อนแล้วกันสวัสดีนับพี่อัญเชิญจระเข้ Your journey ends here. Gather! Go in there! No touching! I'll take my leave. Lord of Sand, your the golden slumber. I'll take my leave. There's nothing wrong with reaping a เอาสัก30 ตัวแล้วกันในเวอร์ตัวเองแล้วไปเก็บเวอร์ขึ้นสัก30 ตัวจริงๆถ้าปลดใต้ดินอีกคือใต้ดินก็แบบว่านั่นแหละใต้ดินก็มีประมาณ30 ตัวเพราะทั้งแบบมันมี60 We're way 70 behind ตัว schedule. พูดงี้ดีกว่ามีเยอะ
What เฮ้ย We're way behind schedule. Access denied. Next on the agenda. We're way behind schedule. Next on the agenda. We're way behind schedule. นี่อย่าหนีไปไหนอย่าหนีไปไหนนี่เนี่ยน่าจะอยู่ข้างล่างนะอันนี้ผมไปเจอผ่านๆในทวิชเขาบอกว่าไม่ใช่ทวิชสิต้องบอกว่าทวิตเฉยๆไอ้พวกนี้เขาบอกว่าจะสัมผัสได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นขออนุญาตลองนะครับสัมผัสได้เลย Feeling lucky today. No touching. You want this? I'll take my leave. Next on the agenda. เฮ้ยได้เวลาสนุกแล้ว Let's light it up. Teamwork is tricky. Your sins weigh upon your soul. You stand condemned. Your penance is due. Guilty. Our perseverance has paid off. แล้วเราจะเปิดนี้ได้ไหมอ่ะน่าจะไม่เกี่ยวปะขออนุญาตไปตรงรอบพีระมิดนี้แล้วกัน ปวดโคตรมันเราได้หอกเพิ่มโบนผมไม่ได้มาเพิ่ม Nowhere to run. We're way behind schedule. Born of ice and frost. Tanjiro เข้ามาเลย We're way behind schedule. Futile. Surrender. Nowhere to run. Surrender. ได้มาเท่าไหร่ได้มาเท่านี้เดี๋ยวไปกดนี้ก่อน Nowhere to run.
Who's our target this time? Take it easy. Hey, that's close enough. Ah! อยู่ไหนวะน่ะอยู่ข้างบนนี่ด้วย Take it easy.ที่เราไปเก็บเบอร์เพื่อนต่อก็ซัดไอ้นี่ด้วยI can't wait any longer! Adventure time. Adventure time. Off we go. Adventure time. Why do they never miss? Off we go. Ow. Out of the frying pan, it's... Everybody stand back. nice and spicy! Gotcha. Things are about to get dicey. Dodge! Break force! มันจะไปขี้ได้ไงอ่ะถ้าใส่หัวเนี่ยพอดีเกินไปเอาไม่ได้หายเลย
Miss Shawnee, as we discussed earlier, I've brought someone with me. Mr. Alhaitham, I'm aware of where you stand, but how can I make sure that your friends think the same as you? Huh? What do you mean? We need to clarify our stance or something? Go ahead and talk to her. You'll get the answers you want. Go on. Earn her trust. Is it really that simple? May I call you Traveler? Hi, Traveler. I want to ask you something. Do you think the resurrection of the Scarlet King can truly change Sumeru for the better? Why's that? That's very similar to what Miss Candace says. I know you two are friends. That's why I'm willing to talk to you, even though I do have some reservations. Before, I wouldn't even have the courage to ask something like this. Traveler, do you believe our lives will get better? Yeah! We came here from another nation, so it isn't wrong of you to be weary. And we aren't really residents of any one nation. But even so, we've met lots of people from different places, and we've always fought for what we believed in. We have friends in Sumeru, and we want to help them. That's why we decided to stay here for a while. I want to trust you. My apologies for posing my questions like that. To be honest, I didn't expect you to come back for more information. Alhaitham told us you have your reasons. It's okay. We understand. The fact is that only one side of my family is desert folk. I don't really fit in anywhere in Sumeru. Some believe in the Dendro Archon, while others believe in the Scarlet King. I don't belong to either side, and neither side would want me. Speaking of which, the radicals mentioned that they despise traitors. Do they just think that anyone who's different from them is a traitor? Yeah. Some people can be so narrow-minded when it comes to bloodline and beliefs. น่าจะเรื่อง It makes no เรื่องจัน difference what ทา I นป่ะ say ใช่ไหม or how I behave. I'll always be suspected of having ulterior เรื่องจัน motives. ทานที่เป็นแบบว่านั่นแหละสายเลือดแบบคนในนี่ Slowly, I just stopped talking to people. แบบ I แบ่งวันหน้า pretended not to ใช่ hear ใช่ or ใช่ see anything. All I want is to live my life in peace. And ถ้า then เป็น it ลูกครึ่งนี่ happened. ก็คือเป็นจันทานนี่ก็ The คือแบบ village keepers who had helped จะ me กลายเป็น disappeared แบบ with ว่า no คนที่แบบ explanation, มีชนชั้น and I ต่ำสุด didn't ใน dare breathe a word about it การ to ใช้ชี anyone วิตเลย until now. You can tell them. I'm sure she'll keep your secret. All right, I'll tell you what I told Alhaitham. I actually have a sharper sense of hearing than most. Sometimes, I hear strange crying sounds in the night. There are ghosts? ผมว่าเธอ Perhaps, เคยเจอผีแล้วนะ I'm not sure. It's faint, but it's definitely the sound of crying. It used to be louder and more frequent. But ever since you arrived in the village, it doesn't seem to happen as often. And when it does, it's much quieter. I have to focus really hard to make it out. I confirmed this with the guards on night duty. They also have someone with a good ear, and he's heard similar sounds at night. But, because we're in the middle of a desert, he would rather believe that they are the cries of beasts than ghosts. There's really nothing around these parts, except for an old hospital not far from the village. I think they used to use it for treating Elazar, but it's been abandoned for years. Yeah, let's go! อาจจะได้เจออะไรที่จะรักษาคุณหนูได้นะจำชื่อคุณหนูไม่ได้ละ
Light it up! Everybody stand! You're toast! Booba, get them! Waste to the wicked! Boy. They were easier to deal with than Paimon had expected. Super strong bandits? Or monsters taller than buildings dropping out of the sky? He looks super serious. We gotta stay on our A game too. This is the one. สรุปคนคนนี้เขาเป็นคนยังไงกันแน่ Let's go in and take a look. Let's go take a look. Hey, we haven't found squat. Are you sure we aren't wasting our time here? Patience. Shawnee says she only hears the crying at night. We have time to burn. Until then, I'm taking a break. And just like that, he sits down. Wait, he even brought a book to read? What are you reading? Let Paimon see. เรียบร้อยตัดขาด Okay, sure. Huh? The natural position, which is the positional propensity of an entity in natural motion in contrast with an object in forced motion? ฟิสิกส์เนี่ย Huh? When free from external influences, every entity displays the tendency to follow its natural trajectory? So, you got that? Oh, Paimon gives up. You keep reading your book. See ya! How is he so relaxed? Look at him, reading an impossible book in a creepy place like this. Hey, Paimon's your Tibet travel guide. Paimon knows plenty of useful stuff already. And anyway, it's not Paimon's fault that the books people read in Sumeru are so complicated. Paimon's getting so sleepy. Huh? What was that sound? There it is. It's coming from that direction. แต่เสียงมันก็ไม่สิพื้นที่มันก็ไกลหมู่บ้านเนอะแต่ทำไมพ Is อ the อยู่ sound นี่ทำไมเสียง coming เบา from จัง here? Huh. Paimon's not seeing anything. It's from below. But there's no way we can get down there. Something is off about the interior here. As I thought, there's a... Wow. It's like they tucked another hospital into this one. Oh, it looks like there are other mechanisms around here. Let's keep it... กลิ่นของไพรโมเอ้า I can do... Hi! Animal test 6308.
to the wicked! Yeah. Yeah. That's close enough. Where do you think you're going? Enhanced Animal Module 75, absorption. จุดหนึ่งอยู่ไหนว่าบนนั้นอันนี้ผู้ป่วยแอบบาสเพศชาย 23 ปี ด้านซ้ายของหน้าผากมีไฝถนัดซ้าย ในขณะที่อาการป่วยยังคงรุนแรงมาก ยากที่จะอยู่รอดต่อไปในการดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีชีวิตเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย หากพบเมื่อไหร่ให้รีบแจ้ง อย่ายอมแพ้จงมองโลกในแง่ดี โปรดรู้ไว้ว่าสรรพสิ่งล้วนอยู่ภายใต้การจับจ้องของเทพเจ้า อย่ายอมแพ้เด็ดขาดเฮ้ย ทานอาหารอย่างเหมาะสมพักผ่อนให้เพียงพอทำอารมณ์ให้แจ่มใส วันจันทร์มิดเบนซุปนี่อาหารเที่ยงแล้วนี่อาหารค่ำวันอังคารวันพุธส่วนที่เหลือว่างเปล่ามองเข้าไปในขวดเองเหมือนมีหิมะที่ระลงไว้อยู่ในนั้นซึ่งเกิดจากวิจัยกันดอกไม้อันนี้ก็น่าจะเป็นเตียงแล้วก็จะมีทำไมก็ถึงว่าใจกันบนหัววะ Look, there's someone over there. Good idea. Let's approach him slowly without alarming him. นี่คุณลุงเหรอ Wait. Hey. You're... คุณคือ He can't speak, and his eyes are unfocused. But he looks too young to be anyone. Also, why is he the only one here? Didn't expect to see him here. You know him? He's Razak, a senior of mine at the academia. He's a scholar too? Is he the kind that holes up in a forest and mumbles stuff about training? No. And that's the problem. Razak was never involved in any of those things. He never trained in the forest, let alone reach Satyavada life. Leaving that question aside for the moment, him being here alone means that we might be too late. Looks like they've already taken everyone away. For whatever reason, they left Razak here. There are drag marks on the ground. They're clearer by the doorway. Someone was forcefully drawing a cart that was loaded with something heavy. Loaded with people? That is one possibility. It looks like they were in a hurry. The symptoms are identical. Looks like... Huh? Why do you say... Allow me to jog your memory. Recall your... Don't you think his symptoms look familiar? แต่นี้ไม่มีอันนี้ป่ะไม่มีอินเดียป่ะ Oh, now that you mention it, they're at... Correct. The academia is behind. It isn't difficult to deduce their rationale. First, the academia spread a false rumor of the Scarlet King's resurrection
emphasizing the role of the village keepers, the mad scholars who were exiled to Aru village. These rumors were all the persuasion that the radicals needed, and those based in Aru village leapt into action. As well as being able to exploit the radicals for their own ends, this scheme has one further advantage to the academia. All the risks and responsibilities are offloaded onto the Scarlet. Life for the desert dwellers has been brutal ever since the Scarlet King's death all those years ago. Beneath the surface, feelings of desperation are widespread. Many would give everything they have for the prospect of something better. Anyone looking to exploit that for their own ends simply needs to make a few empty promises. Even if complications arise, people will see that those involved are all followers of the Scarlet King, and the notion of an academia plot wouldn't even cross their minds. It may seem like a simple strategy, but Oh, that makes a lot of sense. It's in line with, but there's still one very important question. Wasn't it the academia that brought the scholars to Aru village in the first place? throughout this process, one thing has changed. The scholars' identity. First, they were scholars. Then, they became lunatics. After that, they were exiles. And finally, an exile is still patently a living, breathing human being. But when someone becomes a missing person, if you can't find someone, you have no way of knowing what exactly happened to them. Resource? For what exactly? One possibility is that the information in their brains could be extracted into knowledge capsules. Extracted? You mean canned knowledge comes from people's brains? With the technology of the Sumeru Academia, it's perhaps the process caused them great suffering, which is why they cry out in the dead of night when So, the human brain... Nope, nah, Paimon doesn't want to think about this. I'm the Academia scribe after all. I'm familiar with their projects. Anyway, judging by Razak's state, the contents of a divine knowledge capsule were extracted from his mind. Or perhaps, his curiosity got the better of him, and he used such a capsule for himself. Paimon's a little confused. Can they just use anyone's brain? The look on your face tells me you've realized the answer. ก็คือจะให้ไอ้นี่เป็นเทพเจ้าน้องอะไรนะนั่นแหละ That's right. To some scholars, gaining knowledge about the gods is their entire life's pursuit. However, I can't help but wonder. The academia is going out of their way to look for forbidden knowledge. I've spent quite some time trying to analyze the contents of the divine knowledge capsule, but... You mean you're not even slightly interested in getting your hands on this forbidden stuff? All scholars seek to expand the horizons of knowledge. But I'm not particularly interested in gods, so I don't share their degree of zealotry. Extracting information from people as if they were lifeless objects? If this is... Sounds like you're really against... Of course. The academia's actions run contrary to their rules. Whether it be academics or knowledge, everything has its boundaries. This matter needs to be corrected, just like fixing a typo in a book. Wait, didn't you step in to help because you felt sympathy for those poor people? Not to be callous, but no. There is no shortage of suffering in Sumeru, and the same can be said for the rest of Teyvat as well. What do you... Probably not. Paimon's not sure. You can say that. Simply put, I don't blindly place my faith into strength or heroism. The divine knowledge capsule is something I want to investigate in full. That doesn't mean I'm willing to take action for the sake of a few strangers. เราไม่สามารถช่วยทุกคนได้เข้าใจเน้นไปที่จำนวนมากกว่าก็ตามที่แต้มพูด Paimon's been wanting to say this for a while. There are a lot of bad guys in the academia, but you're not one of them. You're probably right. Though I must say, I quite enjoy this feeling of uniqueness is also an asset, is it not? Wow, that's a great way to think about
it. Paimon's really impressed. I'm just a more likable person than her in general. เราสรุปไอ้ลุงนี่เราจะทำไงกับลุงนี่ ยืน He คุย won't มาตั้ง last นานลุง long ไม่ if we ทำเลย leave him here. Let's take him with us. We'll work out our next step after we return to Aru village. พาตัวกลับไปก่อนเฮ้ยเรียบกดโอเคเราขึ้นไปเปิดข้างบนก่อนค่อยอ่านนะอ๋อนี่คือน่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับโลกเชี่ยแล้วเนี่ยอ๋อน่าจะคิดแล้วแต่เดี๋ยวเปิดให้มันออกทองไปดีกว่า We're back! We back You must be tired. What's the situation? Unfortunately, somebody who's too young to take on the role of Isak's grandfather. Nevertheless, he's one of the people we're trying to find. So, at one point in time, the abandoned Elazar hospital served as the academia's site. Yep, pretty much. Their plan must have been implemented at some point before we arrived at Aru village, since divine cant and knowledge has been in circulation for a while now. Yet, they fled once we were headed to the village, almost as if... Yeah, why is that? We may have a mole in our midst. One of Yeah. us could be secretly revealing our whereabouts to the academia. Huh? Are our friendships that shallow? Looks like none of you have realized wherein lies the issue. Sino, you're the reason why they can predict our movements. Wait, what's that supposed to mean? Choose your next words very carefully. It is simply a logical inference. I have my reasons. So what you're saying is... Sino's the mole. Interesting. And here I thought you were the most suspicious one, Alhaitham, since you were always acting alone. I know. You have a point. But I realized something as we were returning from the hospital. Sino isn't like any of us. What are you trying to say? Do you still remember who you are, General Mahamatra? As a Matra, you are no doubt privy to certain kinds of information. Before you can take action against someone, you are required to have all the facts available. Simply put, the academia has traditionally allowed you access to a wealth of sensitive information. Knowing their modus operandi, wouldn't you expect them to take precautions against you?
If you want to raise a vicious wolf, you need to make sure that you can avoid its bite. The academia is monitoring me? It's not that simple. The academia has eyes all over Sumeru, but they have a special protocol for dealing with you. Every so often comes a Nyagarbaha Day. On this day, the academia enters new information into the Akasha through knowledge capsules. I remember seeing the thick notebook next to the control panel once. Its contents were all about the General Mahamatra, his activities throughout the day, preferred methods of enacting judgment, everything. You're saying that the academia entered my information into the Akasha too? But what's the point in doing that? My actions aren't important enough to be added into the Akasha. The Akasha is capable of computation. The Akasha's algorithms are entirely capable of predicting your movements using the data entered. When you would depart, the route you would follow, your destination. It knew all of this. It predicted my every move. The academia has been watching you longer than you think. So that's how it is. Sino adheres to his principles so strongly that he's actually a thorn in their side. Tenacity of will and steadfast faith are worthless to the academia. They need scholars who are easily pliable and mindlessly go after anything they can profit from. Sino, don't take it to heart. This just proves how much of a trustworthy ally you are. They escaped because of me. Don't blame yourself. It's not like any of us would have known. I have an idea. If they predicted my movements, then I might be able to guess where they went. Whoa, you bounced back fast. There is always an opportunity for safety after danger passes. Oh, so that's how it is! Paimon gets it now! If the academia is trying to avoid Sino... Yep, that's right! They'll want to proceed in the direction opposite of where I'm going. I must go. There's also something I want to investigate. Let's go, guys! After him! Please, wait! I want to go too! You want to go too? If so... I want to find Grandpa. I promise, I'll be careful. Everyone, I leave him in your hands. Yay! Let's go! Paimon feels like we're missing...เฮ้ยทองสักทีป้างเฮ้ยได้ใช้เบนเน็ตอาวุธของเบนเน็ตอัตราคีผู้40%ผู้ปลดปล่อยท่าไปตาจะได้รับสกายเพื่อผู้เข้ามาอาจจะเพิ่มขึ้น 10% ความรู้จะตีเพิ่มขึ้น 10% ใช้ของค่าฟื้นฟูแล้วก็ stat base ADK ที่สูงทำให้เบนเน็ตบัฟได้ดียิ่งขึ้นไปอีกgo from here? Yes.
After leaving the village, we should head straight toward the desert. I know the desert like the back of my hand. Is that because you play here a lot? Yep. One time, Grandpa almost got lost in the desert, but I was the one who brought him back. เย้เก่งมากลูกอีแซกเก่งมาก There's something here. What's this? It's buried in the sand. And Paimon thought running around everywhere was already enough work. Okay. So, we have to dig it out? Whatever's down there looks like it's buried really deep. These are likely fragments of an academia-developed device, something akin to a headset. Looks like there were more than one village keeper. They must have been escorted this way because there are device fragments scattered around here. Let's split up and search the area. Is this what we're searching for? It looks kind of scary. This is definitely a device used to extract divine knowledge. How did it end up buried in the sand? That can't have been part of the plan. They must have been attacked along the way. Wait, what? Grandpa, I hope you're okay. Don't worry, your grandpa's gonna be fine. Razak didn't display any signs of starvation or dehydration, which means that they left fairly recently. We should be able to catch... One more thing. Given that I believe the attack must have happened prior to the sandstorm. Let's keep going. They can't have gone far. แต่มันแบบซ่อนแบบไม่ได้ไกลเมืองเลยแสดงว่าแหละใช้โนจมูก But running on sand is so tiring. But you're flying, aren't you, Paimon? Is flying over sand tiring too? Of course it is. แต่เธอบินนะไพมอนก็ใช่แหละ Voices, over there. It sounds like an argument. ประเทศซ้ายขวามาเลยนะ You have really good ears. Don't get any closer. They'll notice us. Dia's talking with the Eremites? Very interesting. Let's listen in. If you had informed me sooner, there'd be plenty of room for us to... You're one of us. We would never lie. Scholars. You don't know as much as I do. Need me to... I knew it. That's our Dia. Dia? Why would you... ต้องมีคนนะ Dia! ยาไอเด็กเปรตนี่ Huh? Didn't you say you'd help me find Grandpa? Why are you on their side? Well, look who's here. This complicates things. You've betrayed Aru village? So, this is the great General Mahamatra. Dear, you'd be better off as my assistant than hanging around with this motley crew. Seen for yourself, I have the means and methods, and... I'm not the type that's easily swayed, Raman. You of all people should know that. Wait, what's going on, Dia? Whose side are you on here? Shut it, Paimon. It doesn't matter. Whichever side you pick, nothing could deter us from the grand mission of resurrecting the Scarlet King. Face the facts, Raman. It's not gonna happen. You should understand that more than anyone. Have all your years as a merc taught you nothing about placing hopes in a ruler? I'm a desert dweller and a proud follower of the Scarlet King. Whether I live by the edge of the sword or in peaceful comfort, my soul will always carry. It's not too late yet. The village mad scholars aren't gonna bring the Scarlet King back to life. You don't understand, my dear lady. Pursuing our faith is our purpose in life.
Even if the chance of success is 1 in a million, we must be willing to give everything we have. Even if it'll expose you to the academia? Even if they end up disbanding the Eremites? Your Eremites, which you've worked so hard for all these years? Yes. We've waited a long time for this day to come. The sun and the moon no longer shine here. With these scholars in our custody, we'll stomp the Academia's forces and fight our way beyond the wall of Samiel. Ridiculous. Think about it. The Academia controls the entirety of Sumeru. Your powers are negligible in comparison. If you still don't believe me, then try asking these 2 men. They're also against the Academia, but neither of them are as arrogant as you are. They look more like pawns of the Academia to me. Why would I listen to anything the people of Greater Lord Rukkhadevata have to say? Filthy traitors. Your god abandoned all honor and betrayed the Scarlet King. We desert dwellers will never trust the likes of you. It's impossible to communicate with someone so hostile. Perhaps we should... Do you really believe that by kidnapping the scholars, you'll be able to negotiate with the Academia? These people have no value as bargaining chips, but I could be persuaded to take their place as your next hostage. These scholars were exiled from the Academia. I, on the other hand, am their current scribe, and will be a much greater asset to you. Wait, you can't be serious. So, you want to trade places with the hostages, do you? Precisely. Any wise person would gladly accept my offer. What are you thinking? What if they decide to kill you instead? Well, that would be bad luck for me. However, I'd get the chance to observe the scholars, perhaps even find out the truth. Think you can talk me over with that confident look of yours? I'm not trying to persuade you. I'm using this as a means of joining forces against the Academia. You are the scribe. What do you have against the Academia? Not all desert dwellers believe in the Scarlet King, and the same applies to the Academia. Why must all knowledge seekers approve of the Academia's way of doing things? You Academia scum. Every last one of you is nothing but a hypocrite, just like everyone else on the other side of that wall. I've made myself clear enough. Not so fast. I'll hate them. Do you stand by everything you just said? I never make empty promises. You know you're making a dangerous decision, right? I do. Good. Raman, hear me out. These people are my friends. Maybe you can't take the followers of the Dendro Archon at their word, but what about me? Do you We've known each other for years. Of course I do. In that case, I'm willing to vouch for their honesty with my right arm. Come on, Raman, don't be a coward. If you're serious about taking on the Academia, you need to steel yourself. You can't be afraid. An arm from the Flame Mane. You've piqued my interest. But what if you refuse to oblige? What should I do then? No one's a fool here, Dia. We're mercs. And mercs don't tend to live long unless they have their wits about them. You're not wrong, but this is different. I promised my friends that we'd bring back the village keepers together. Let's do it right here, then. Give me your right arm as proof of your resolve. Don't listen to him! He's not even trying to negotiate! He just wants to make things more difficult! That's fine. Are you crazy? We came here to save lives. One arm for that many people is still a pretty good deal, if you ask me. Raman, I'm holding up my end of the deal here. You'd better not let me down. Sure. Go ahead and cut off her right arm. ไม่ยอม No! Dia! What are you gonna do? Think of something! You don't have to go this far. That's not for you to decide.
do it! Stop! What's wrong? Can't do it? Flame Mane, you and I are both desert folk. Cutting off your arm is no different than cutting off my own fingers. Where's the sense in cutting my own kin to pieces? You've shown me that you're serious. Go on now, take your friends and leave. Meet me in the desert at noon tomorrow. เดี๋ยวนะเมื่อกี้ดิเชียมีสปิลเหรอเชี่ยเฮ้ยแล้วน้องนิโรอ่ะ จะมีไหมอ่ะ I was really counting on him not going through with it. Dia! That was crazy! Have you all lost your minds? What if he actually cut your arm โกรธ off? เลย Then I just have to hold my claymore with my left arm. Okay, I'm sorry. But sometimes when you're out on a limb, you gotta double down to seal the deal, you know? Don't ever make a promise like that again. I can deal with the likes of them. If it came down to it, you would not lose to them either. I don't doubt it, Sino. But this is about more than me and them. There's a lot more where they came from. Even if we got rid of one bunch of radicals, there are others out there. Wiping them out would do more harm than good. As you wish. I'm sorry, Dia. I should have stayed put and listened. I should. It's okay. I promised you I'd help find your grandpa, so I'll do whatever it takes. Whatever it takes? You just might be scholar material. Huh? Are you serious? The Eremites once said that I was a lunatic. Perhaps a little madness is essential to be successful in Why does it feel like he's using his praise for me as an excuse to brag about himself? Okay, let's get moving. We should head back to the village. ในดาบใส่ให้เป็นเด็กก็รู้สึกโอเคมากแล้ววันนี้แต่ว่าช่วงนี้ของมีให้อัพเยอะมากจนคิดว่าโมราคงใช้สอยไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ก็โอเคที่ได้มาค่อยต่อแล้วกันเอาไว้เท่านี้ก่อนโอเคไปแล้วบ๊ายบายขอปิดด้วยภาพของที่ได้มาแล้วกัน